Akikhen ding loi jong ka um uvin, anai a hung ka um uvin, agamla a hung ka um uvin, Pakai Pathen lungset tah mai in ka inlum u kalhun cheh tokah uvin, na Lhagao Theng in nei umpi uvin lang, ma nei pui uvin lang, nei kilhonpi uvin tin, na panpina ngaichan Pakai Jesu Christa min in neng a kathum u ahi. Nu le pa te, ache ding ho jouse nabonchauvin chibai. Tuna bana ding music secretary ho pa phat peu hite. Phat chomkhat, pung makhai kilhadoh u hitin. Phaten hung kigong u tin, ihung lut kit kit u pung makhai jou chet le, lenkhom competition ipat diu ahi. Tua kipat in pung veu hitin, pung makhai jou chet le, 30 minutes jou chet le lenkhom competition chu ipat pai ding u hinte. Conductor tenin, conductor sunga na seikhel, bolkhel um le Pakai minin kingaidam ute. In ngaidam pen thu manin, lenkhom, lamkai, chule talent show, lamkol, kiti um nalai ding ahi jeh chun. Ave nom jouse le ajao nom jouse a dinga kon hon jing nalai ahi. Ahin nu le pa te ho, koi tabang in langa che dinga um a le nabon uvin mangpha kahin thot uve. Pu Speaker le team ho, chibai bol nom ho jong nahung bol thei u ahi. Lim kilahpi nom ho jong kilahpi thei u ahi. Pu Speaker le stage langa tou lamkai ho, koi tabang chibai bol nom, lim kilahpi nom um jongle, kilahpi thei ahi.